Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwatũngĩa mũsumbĩ William Ruto mũvea mũnene kwa ĩseso ĩla yatwaiwe ya kũmũng'uthũla kuma ovisinĩ mwakanĩ mũvĩtu, aiweta nĩmũtethetye mũno na kũmwetea ũathimo na nguma, na ene nthĩ yu nĩmaĩkĩĩte ndaĩ na mavĩtyo o na amwe. Aineena na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Gachagua nĩwaweta kana ngwatanĩo yake na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, kwĩsĩla mwavulĩnĩ wa Gema ĩkoosa silikalĩ kĩoko tene mwakanĩ wa 2027 na kũtũngĩĩa ndaĩa na maendeeo na ũtanu ũla waĩle ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa myaka kauta oyu. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, aineena ĩmwe kwa ĩmwe na mbaĩ ya Mũkamba myei kauta kuma mũtalatala wa kũmũvetanga kuma ovisinĩ kũũngamĩwa na kũtwaĩwa nĩ mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Wakili Mwengi Mutuse, Gachagua nĩwathekeea ĩseso yĩĩ, aiweta yĩneekie kũmwaka na kũmũnenga vinya mũnene mũno na kũmũĩkĩĩthĩsya mwanya nthĩnĩ wa ũsoli wa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ oyu, kũkũny'a ũteti ũla ũendee o ũndũ ũmwe na ũsoli wa ũsumbĩ na silikalĩ ĩla yũkĩte. Mimi kama sina shughuli na hiyo maneno ya impeachment, wewe hata itakuhusu nini? Mimi sina haja, it is neither here nor there. It has not actually diminished my capacity to mobilize the people of Kenya into politics. In fact, hii impeachment ndio imenipatia umaarufu zaidi kuliko vile nilikuwa. Hata mimi nashukuru Ruto kwa kunifukuza. Kwa sababu sasa ile ushawishi niko nayo iko hali ya juu sana. And that case, irrespective of the outcome, does not in any way diminish my clout and political influence in this country. And I'll do what I need to do to make sure we succeed. Whether the case is lifted, whether it is not, it does not matter. Mimi walinifukuza, mimi nakula na kunywa. Mimi naendelea na siasa yangu. Ukiangalia today, every newspaper they talk about me, kila mtu, how come? Mnasema mtu, wengine walikuwa wanasema hii ni mtu anatakiwa kuwa huko kwa village. Kila mkutano wanaongea juu yangu, how come? If hii impeachment affected me in any way, how come? Kutoka president, mtu ya Yes Sir, na wote, wote hao watu yake, wote kila siku they talk about Rigathi Gachagua. How come? It's because they know I have some bit of influence in this country, and many people look upon me for leadership, and I'll guide those who listen to me properly into the right direction. Gachagua nũumanĩa ũvũngũ wa ateti na anyanya ma President William Ruto kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala matw'ĩkĩte mbau mũtalatala ũũ, mamwilĩĩlĩte mavĩtyo ma ũvũngũ. Na yu eweta mbaĩ ya Kĩĩmanĩ nĩkwatene na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, na kulanĩ ii nene syũkĩte ĩkatĩla kĩvũthya kya President William Ruto kwa Akamba. Mimi nilitoka mwezi wa 10, pale tariki 15. Mwezi ya 10, mwezi ya 11, December, January, February. Sasa karibu mwezi tano. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Mbona rais hajafika aendelee na maendeleo? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni porojo ya huyu Kavaluku na ni kitu ambayo haina msingi yoyote. Umeona juzi rais akitukana Wakamba, kusema hao ni wakulima ya dengu, kukosea jamii heshima, kwa sababu wanaona nyinyi tu ni watu hamfai, kwa sababu kila mwaka mumeweka kura, mumetengwa. Sasa anaona nyinyi ni watu hana haja na nyinyi, anadharau kiongozi wenu, anadharau jamii. Hii ndio maneno tunataka tujiandikishe kura. Ndio hata huyu rais tufundishe hii adabu. Sisi tunamheshimu sana kiongozi wenu Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper. Hapo mbeleni ilikuwa inaonekana kama Bwana Kalonzo hana msimamo, na watu wengi sana walikuwa na wasiwasi naye. Lakini tukiangalia nyuma, miaka 2 imepita, msimamo wake umevutia Wakenya wengi sana. Siku rais aliamua kunitoa mimi na kuaibisha jamii yangu mbele ya Wakenya na nchi za kimataifa, wale walifunika sisi aibu ni watu ya Ukambani, na sisi tuko na shukurani sana. Gachagua nĩwaweta Mount Kenya yĩũngama na Kalonzo ta anyanya na atũi, na savalĩ ĩũ ũsumbĩ ũkooswa tene tene. Aiweta oyu President William Ruto ndetĩkĩlĩka kona ona yĩva ya nthĩ ĩno. Wale marafiki mumetembea na hao hamujafika, mtafute marafiki wapya. Na mimi nakuja kusema sisi ni cousins yenu. Sisi tumesaidia wengine wamefaulu, tumefanya na wengine wamefaulu. Kwa nini hatuwezi fanya na wa cousins wale ambaye hata lugha tunaelewana? Huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu. Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemwondokea. Watu ya mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million, tumeondoka. Kila mtu ya payslip, na payslip holders ni karibu 3.5 million, wamemwondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambaye watachukua kura karibu 9 million, hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono, tutamshinda. Ĩngĩ nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ ĩla yũkĩte ĩkethĩwa na woni mũseo wa kĩmaendeeo na ũtongoi kwa Akamba, kũtũngĩĩa ndaĩa na wasyo mũnene ũla mbaĩ ĩĩ yaĩtye kwa kũsukumwa nza nĩ silikalĩ kauta mbĩtu. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukifaulu, jambo la kwanza na muhimu sana ni mambo ya maji. Pale Machakos iko dam ile ya Masinga Dam, imejaa maji, majirani hawana maji. Inatoa stima, majirani hawana stima. It's unfair. Kuna barabara mingi sana zilianzishwa ambayo zimekwama. Hizo barabara zinataka zipewe priority ndio zishughulikiwe. Tuko na mambo ya usalama pale Kitui South, majirani ya Tana River na pale Garissa. Tuko na mambo ya madini, minerals. Pale Kitui iko limestone, iko coal, iko changarawe, lakini ile community benefit ya 15% haifiki. You know, and that is why we need to fix our politics so that pia watu ya Ukambani wapate their rightful share to participate in the leadership of this country and national development. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.